Ni Dramati. Dramati. Ya, Dramati, ibikorwa vyiwe akora ndabikunda sana. Baby Killer. Baby Killer. Mbega mwana we, murondo mwiza, nukuri iyo ntakubona birancika. Agaseko kawe gatuma bintera kukwiyumvira. Vyorashika nkaronka uburyo, vyose bikanankundira, niwo muntu twotangura gukorana collabo. Collabo yawe we na Dramati bibaza ko gushikana he? Jewe sinzigira hari ico yokungura muri jewe. Wemera Dramati bingana gute? Ku ma pourcentage dufata. Ku ma pourcentage sinovuga yuko noba ndamukunda nka 100%, kubera ngaho noba ndi mu guhera. Ubu uri mu guhera kwe. Sur 100% novuga ati yuko nomuha wasi nka 90, 10 zisigaye niziwanje. 90% Dramati, uyu mujama aragufana. Welcome again, bantu banje. Reka ndabifuriza amahoro, amahera n'umugisha mwinshi mu banyu no mu vyanyu. Nkuko bisanzwe, it's your boy Alpha kuri MIC canke kuri micro. Iyi ni Alpha Media Burundi. Nkuko bisanzwe, nabemereye kuza ndabazanira update news, ndabazanira impano zigiye zitandukanye zo mu gihugu cacu c'u Burundi. Aha turi Bujumbura, turi mu Kamenge, quartier n'Imirango. Twahuye n'umuririmbyi abikora neza cane. Nkuko mumubona, urabona swag ni zose, ni umuririmbyi asanzwe abikora fresh sana. Vipi bro? Safi bogara. Umeze neza? Ya. Uraberewe sana. Thanks sana. Reka kugira abantu turiko turaganira nabo dukorane tuzinanye, bashobora kwibwira abantu kidogo. Ku mazina yanje nitwa Maniratanga Peace Boy, izina ry'ubusani ni Peace Boy. Maniratanga Peace Boy. Abavyeyi baba bakwise Peace Boy kwenye? Ya. Umuhungu w'amahoro, Peace Boy nico bisigura. Eske ubanye gute n'abantu wewe, Peace Boy? Jewe sinovuga ngo ndafise beef n'abantu. Abantu ndazi kubana nabo. Muri make izina niryo muntu. Izina ry'uwo muntu ndi umuhungu yiha amahoro. Peace Boy asanzwe ari umuririmbyi abikora neza cyane. Ushobora kuduha acapella imbere yuko dutangura? Ya, nta kibazo. Mbega mwana we, murondo mwiza, nukuri iyo ntakubona birancika. Agaseko kawe gatuma bintera kukwiyumvira. Iyo ndirimbo iracari mu gikoni, irasohoka niba? Oya, ntirasohoka. Ni Peace Boy afise indirimbo zingahe ku rubuga rwe rwa YouTube? Maze gushyiraho imwe. Ariko mu gikoni hariho n'izindi nizeye. Ziriko ziraza n'ama coming soon. Indirimbo yawe iri ku YouTube yitwa gute? Ni indirimbo y'amavuka mu bisanzwe, niyo nakoze ndiko, yani nayisohoreye ni nka mutoyi wanje. Petit frère cyangwa petite sœur? Petit frère. Petit frère yari yagize amavuka, ucumukora indirimbo yitwa Happy Birthday. Iyo ndirimbo yaba yakozwe n'umuntu yitwa gute? Ni G-Boy, akaba akorera mu Kinama ya. Indirimbo ifise amasanamu canke nta masanamu ifise? Oya, nta masanamu iragira, ariko muri iyo minsi irashobora kuba iyafise. Mu masanamu twizere ko uyo muntu azoba arimwo wayiririmbiye. Birthday yiwe uzoyisubiramwo hataragera canke urindiriye undi mwaka usubiruke? Oya, ni uyu mwaka nyene, ntiharagera. Ah, uzoca rero ukora video kuri anniversaire yiwe. Ya. Petit frère yitwa gute? Yitwa Gabi Sharif. Ni wagukurikira cane? Oya, ni petit frère wa gatatu. Peace Boy, gutangura umuziki vyaje kubera iki? Vyaje ryari? Yani ni impano nyene, ni impano natanguranye, sivyo narakora iki ariko wapi, bikanka, gusa nkaguma ngaruka mu muziki. Vyatanguye ryari kumva ati je noja muri studio nkaririmba, ugafata ikaramu ukandika? Ndabimaranye igihe, sinovuga yuko vyo bari bishashi wanje. Umaze kuja muri studio gukora indirimbo rimwe ryonyene? Rimwe ryonyene, naho ubundi n'izindi zirabitse. Gusa iyo novuga noba narasohoye niyo gusa ya Happy Birthday. Upanga gute gukora muri uno mwaka? Upanga kuzoduha indirimbo zingahe? Nk'uyu mwaka zirashobora kuba ari hafi nka zitanu gutyo. Indirimbo zitanu. Uno munsi turi mu kwezi kw'indwi, tugira tuguheze tuje mu k'umunani. Eske muri ayo mezi make yasigaye kugira uno mwaka uhere, niho upanga gusohora indirimbo zitanu zizoba ziri kumwe na video zingahe? Zose sinovuga yuko nozisohora video zose, kubera nanje ndacari hasi, sindishobora, ndacakeneye support. Novuga ati nk'izo zosohoka zifise nka video, kuri zitanu zoba ari nka hafi nka zibiri gutyo. Zibiri kuri zitanu zizoba zifise video. Mubandanye mwitega ibintu bitandukanye. Channel yawe ya YouTube yitwa Peace Boy nyene. Abantu mugende mukore subscribe kuri Peace Boy kugira ngo uno musore mubandanye mumuteza imbere. Peace Boy, wibona he mu myaka 3? Icambere hoho sinovuga ati ngo nibona hehe, kimwe gusa shaka support nizo nkeneye gusa, ninazironka nzoshobora gushika aho nshaka. Support zimeze gute? Uzishaka kuri bande? Okay, icambere abo maze kuzibona ko sana, maze kuzibonamo abagenzi banje bo mu cité, nibo bamfasha muri byinshi. Donc ushaka kumenya ushaka support zimeze gute? Abantu baraba ibintu vyawe, abantu bakomante, canke abantu baguha amafaranga, canke abantu bagukorera video? Donc ushaka support y'ubwoko buhe? Support kuko ziri ubwenge, ziri ubwoko bwinshi. Okay, icambere nukuraba ibikorwa vyanje, ukabiha like, subscribe, commentaire, yani nanje vyontera intege bigatuma ndyoherwa cyane nkakorana umwete. Okay, nta mafaranga ushaka? Nta kibazo c'amafaranga wowe ufise? Nibakora ivyo uvuze bizoca bigenda neza? N'ikibazo c'amafaranga nyene sindishobora tu. Ni Peace Boy arabira akarorero kuri nde hano mu gihugu c'u Burundi? Ninde muntu aririmba ukavuga ati nanje ndifuza kumera nk'uyu? Ewa musani jewe numva nkurikirana sana ngaha mu Burundi ni Dramati. Dramati. Ya, Dramati, ibikorwa vyiwe akora ndabikunda sana. Baby Killer. Baby Killer. Baby Killer n'umusani atamaze igihe kinini gose kuri hit. Novuga yatanguye kumenyekana nko muri 2017 gutyo onye agisohora indirimbo nka Vovota. Eske ico gihe wewe ntiwari bwabone ko ufise impano yo kuririmba Dramati ataraza? Nanje rero nico catumye nanje nkora umuziki, kubona Dramati ariko arawukora, uravye uko angana, ukungene akora imiziki, ukabona yuko ari ibintu bishimishije. Ariko ubu urabona intambwe agezeho ni intambwe nziza. Nanje ngerageje guca mu nzira yaciyemwo, nanje ndazi yuko nshobora gushika aho nshaka. Yep. Uwo guha amahirwe yo kwicarana na Dramati, n'ayahe majambo atatu womubwira? Amajambo atatu nomubwira ya ica mbere ku bikorwa akora, nomubwira yuko bindyohera sana kandi akabandanya kwama aturyohera nkuko yama aturyohera tu. Hama ikindi sana, ndamukunda sana, niyo musani numva yuko vyonashika nkaronka uburyo vyose bikanankundira, niwo muntu twotangura gukorana collabo. Collabo yawe we na Dramati wibaza ko yogushikana he? Jewe sinzigira hari ico yokungura muri jewe. Wemera Dramati bingana gute? Ku ma pourcentage dufata? Ku ma pourcentage sinovuga yuko noba ndamukunda nka 100% kubera ngaho noba ndi mu guhera. Ubu uri mu guhera kwe. Si 100%, novuga ati yuko nomuha basi nka 90, 10 zisigaye n'iziwanje. 90%. Dramati uyu mujama aragufana. Peace Boy, umuntu yokwifuza kugufasha yokuronka gute? Okay, arashobora kunyakura kuri phone yanje. Urashobora gutanga nimero yawe canke ni bimwe vy'abasani nimero yawe itaja public? Oya, ntija public nyene. Ah, donc umuntu akeneye kumufasha Peace Boy nandondere, hama je ndamuhuza nawe, ndamuha nimero yiwe bavugane inbox. Biroroshe cane. Nimushigikire umuziki w'igihugu, abana b'igihugu bafise impano zigiye zitandukanye, nzokama ndababazanira nkuko nabibemereye. Peace Boy, wifuza ko mu myaka nk'itatu, nagumye mpagarara ku myaka 3 kubera ko ndabona ko uracari umujene iki, wifuza ko mu myaka 3 woba uri nko muri label iyihe? Jewe? Bigenze neza, wifuza kuzoba uri nko muri label iyihe mu myaka 3? Label shaka kuzoba ndimo, sinovuga yuko label yanje vyose, nakubwiye yuko bisaba support, sivyo? Yeah, ni support. Jewe ndose ivyo nifuza, ndibaza bizotuma ngira nani label nshaka, nzoca ndayishikako maze kuronka ivyo nifuza ivyo. Iyo label ushaka ni iyi kuzoba urimo? Label yani. Naho itoba ari mu gihugu c'u Burundi, hanze y'igihugu, urashobora kuvuga ama label agiye atandukanye, hari ama label menshi. Donc uvuge ati je hamwe Imana yomfasha nkatera imbere, aba bantu bo muri iyi label bakamenya, vyoba vyoroshe banyapproachinze bakambwira ati tukeneye kugusinyisha muri label yacu, iyi label niyo no kwemerera vyoroshe. Okay, jewe vyonkundira nyene ivyo nshaka jewe. Ndakunda iyindi label nkunda sana ni Wasafi. WCB. Ya. Okay, ni vyiza sana. Uwo amahirwe yo kwicarana na Diamond iminota 5, nirihe jambo wogenda utamubwiye? Donc ijambo utogenda wowe utarivuze. Ntarivuze ya ndi kumwe na Diamond, icambere kwanza yoba amahirwe. Yoba ari amahirwe gusa ndonse mais gusa nomubwira ibiri ku mutima wanje, ivyo numva mfise mu mutima wanje wose, sivyo? Nkamubwira, nkaraba ico nokungukamo, kandi ndazi Diamond uko abantu bamuvuga, ndazi siko yoba ari. Abantu bamuvuga gute? Oya, abantu benshi biyumvira byinshi ngo ujya mujama aja ahantu kugira agire hit nkazi. Agire hit nka zijya, ariko benshi ntibibaza yuko bishobora gukunda utaragira atavyo uciyemo. Rero iyo nomubwira, naho ntobivuga byose, nomubwira ivyo mfise mu mutima, ndazi sinzi inyishu yova kuri we. Ni Peace Boy. Womenya ko hariho amahiganwa agiye atandukanye nka Primusic y'abantu bazi kuririmba, bagahabwa support y'amafaranga kugira ngo umuziki wabo umere neza. Eske kubera iki wewe utagiye muri Primusic canke Nanje Ndaririmba, ama competition agiye atandukanye, kugira ngo nawe impano yawe ushobore kuyipushinga uronse ayo mafaranga? Oya, ico gihe nari ngifatwa n'abavyeyi sana. Abavyeyi barambwira, urazi yuko n'ubu novuga yuko nkikiga. Yeah, usanzwe wiga mu wa kangahe, Peace Boy? Wewe ngiye muri deuxième. Okay, uzoba uri umu préfinaliste. Ya. Okay. Ni Peace Boy rero, nkuko mwavyumvise, ari umuririmbyi mwiza cane, afise n'akarorero arabira kuri Dramati, n'abandi bagiye batandukanye. Uwo guha amahirwe yo guhura na Fizo ubu nyene, Farious Big Fizo, ni kihe kintu woca umusaba? Muca ndamusaba. Ikintu kimwe utova imbere y'uko utakimusavye. Donc apana ico wamubwira, ico womusaba kugira ngo agufashe. Nshaka dukorane collabo n'abindi. Gukora na Fizo, collabo na Fizo canke na Dramati, bose babikwemereye en même temps, ninde woca utangura gukorana nawe? Dramati. Dramati niwe wotangura gukorana nawe imbere ya Fizo? Ya. Wibaza ko Fizo, collabo mwakorana na Fizo yo gupushinga ku buryo bungana gute? Ntaco nivyo, ariko turaraba mukuru ni mukuru, sivyo? Mukuru ni mukuru. Ndazi yuko nokorana collabo na Fizo, ndazi ivyo nshikana ahantu haniniya cyane. Nico gituma ntovuga ati ndabivuze, mvuze Dramati kubera yuko ariwe muntu mbona anezera sana. Peace Boy, reka ndagushimire ku mwanya wawe wampaye n'ibibazo vyanje ushobora kunyishura. Yeah, thanks sana, nawe urakoze sana. Nizere ko niyo hagira igihe ushaka kugira ivyo umenyesheje, uzotwikore kuduhamagare, twe turi hano kugira ngo dufashe impano z'igihugu. Yeah, nta problème. Yep. Reka rero ndabashimire mwebwe mwadukurikiranye, ndababwira ati ndabakunda cyane, mubandanye mugira amahera, umugisha mu banyu no mu vyanyu, n'amahoro menshi avuye ku Mana. Inyuma ya kamera turi kumwe na Junior, nkuko mubona ama image ameze neza sana. Twari kumwe na Peace Boy. Ufise ico umufasha canke ico ushaka kumubaza, ndondera unyandikire, je ndaguha nimero yiwe direct inbox, muca muvugana. Reka ndagushimire Peace, ushimire n'abantu badukurikiranye. Ndabashimiye mwese abo bariko baraturaba. Ugire uko babwira n'ama platform ukoresha kugira bagire ama subscribe n'ibindi bigiye bitandukanye. Okay, muri YouTube ni Peace Boy, muri Facebook urashobora kundondera kuri Frankies Kids kugira Frankis Kid. Ya, ku bikorwa vyanje novuga yuko ari izo nkoresha tu kenshi ni YouTube sana. Okay, reka rero tubashimire, tubabwire ati mwakoze kudukurikirana, mugire ivyo mwandika muri commentaire nimba hari aho twohindura canke aho twokongereza. Mubandanye mukurikira Alpha Media Burundi. Inyuma ya kamera ni Junior. Ciao ciao, ciao, bless.